Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram Sh Sangma minga aro da·o na·song niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik July 2, 2020, Bristibar sal. Sakantinan pringnam. An·chingni pringni bako ia kobor indake ong·a. An·ching Meghalaya-o da·o sak 12 ong·aha. Nigen batgipa sal somairango sakgni re·batapaha. Sak 10 ong·ahachim aro sak 10-oni sak 12 ong·angtaijok. Indake ia an·chingna duknide kobor ong·a. Indiba ua manderangko da·o sanenga. Jingo test ka·ani jamano ua koborrangko man·aha. Jean test positive ong·a aro indaken ia manderangba saida ta·rake namanggeniming ka·dongsoenga aro doctor-rangba unan kam ka·enga. Indaken Turaoba saksa dongtaiaha. Mija sak 9 ong·mitingo ua saksa Biharoni i·batapaha Turaona. Aro indaken da·o Turaoba saksa dongtaijok. Free ong·ahachim. Indiba jeba ong·china ia gimikan namanggeniming ka·dongsoa aro an·ching gipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iakon Mawlainiko man·engachim aro ia Mawlainiko kobor man·ani gitade indake ong·a. Sakgni me·asa aro me·chik bike salanio ba scooty salanio truck garini ka·mao sokemina siaha. Aro iani siani jamano jensalo name investigation ka·aha police-rang, uno biker aganaha ba bike salgipa aganaha. Jangchio truck donga. Ia chipakni scooty i·baenga, ia chipakni bike i·baenga. Scooty-o sakgni donga, saksa me·asa aro me·chik, indaken bike-o saksa donga. Jensalo bisong indake cross ka·atahachim, iano truck-ba dongtaia. Truck donga, iachi bike aro iachi scooty. Jensalo ia batangna amahachim, uno mai ong·aha, ia bike-ni glass-o ba magnifying glass jean ki·sangchi back nigipa glass dongachimo. Uno ua glass-o ua scooty salgipa hit ka·aha. Nangatemingna tangbangaha aro control man·jaemingna uan truck-ni ka·mao sokemina siaha. Aro indaken ua sakgni da·o dongjaha. Aro uni jamano ba case maike ong·gen ukode ma·sija, indiba bike salgipade maming ong·ja, indiba bike salgipani glass-o nangemina ua scooty-de tangangjok. Indiba aganenga scooty salgipa aditan ta·rake salbahachim ia aganenga. Mainabara highway ong·a. Indaken scooty salgipa aditan ta·rake salbaemina uani glass-o nangemina, bike-ni glass-o nangemina tangbangaha, control man·jaha, truck-ni ka·mao, chakka ka·mao sokaha aro indaken jingko saldapaha. Aro an·ching gipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ia Guwahatini kobor ong·a aro ia koborrangko man·soani gitade bilongen dukni kobor ong·a, jean Guwahatio dongengachim. Aro indaken Brahmaputrani chi aditan dal·aha aro dal·emingna danger level, je level danger-o set ka·achim, chi bata ong·ode niming, uno 20 centimeter batahaniming aganenga aro indaken kantaprak kantaprakan 1 centimeter, 2 centimeter dake batangenga. Aro na·simang ia photo-ko nikgen, ia photo-ko na·simang ia Guwahatio niknama donga. Nibo, ia statue mai ong·aha, ia statue-ni ka·mao chirang man·pakangaha. Aro ian chirang aditan banenga ba dal·enga. Aro indaken bilongen danger area ong·aha aro district-e 23-an bilongen danger-o ong·aha. Mane ia chirang aditan dal·enga, mikka waenga, da·ona kingking mikka wakuenga. Na·simang angni video tarimitingoba mikkani ga·mongko knana gita man·gen. Na·simang knanaba donga, tap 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 chini ga·marang, a·pal chini ga·marang knanaba donga. Ia gimikan mikka waani ga·manirangsa, indaken Guwahatio aditan effect-rang ong·enga ba Assam ine agana gita man·gen. Aro bisongna an·ching bi·china ba an·ching bi·na gita mol·mola. Aro gipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ian TikTok kal·giparangna ong·gen aro indaken Mobile Legend kal·giparangnaba ong·gen aro indaken G59 app-rang jekon jakkalengachim ua gimiknin ong·gen. Maina an·ching India-o ia Chinese app-rangko ban ka·aha. Maini a·selo ia Ladakh-o a·sel ong·ani a·selo aro India China da·o nangrikani a·selo ong·enga. Indiba app maker-rangni aganani gitade ia TikTok-ni app-ni gimin bisong aro ia Mobile Legend aro dingtang app-rang donga. Uarangni gimin bisong Indian government-o golpogen aro gronggen. Jedakode ia app-rangko an·ching India-o changsatai jakkalna gita man·gen. Uni gimin iarangde ong·aigen, maina adita TikTok kal·giparang, ia TikTok-on depend ong·giparangba donga. Beben an·ching namnikja ia app-ko, indiba changsatai niataibo ia app-ara ge·sa platform-sa, jekai YouTube, uakai TikTok-ban ge·sa ong·a. Anga TikTok-ko support ka·e aganja, indiba name dake nia ong·ode, TikTok-oba adita manderangan donga, jean an·tangni noktangko chalaenga ia TikTok-ko ka·emingna. Aro TikTok-ni worker-rang donga. A·sel ia TikTok-ara ge·sa industry inesa agana gita man·gen. Ia ge·sa app ong·ja, ia ge·sa industry-sa. Jekai YouTube-o. Da YouTube-oba chanchichipe ban ka·a ong·ode, ang dakgipa manderangde, aro indakan Indiani ia a·gilsakni dingtang dingtang gimik manderangan protest-an ka·naba donga ineming nikna gita man·a. Indaken Ia TikTok-ba ge·sa platform ong·a, aro ge·sa industry ineba agana gita man·gen. Jeo data entry-rangba donga, vulgar maibarang content-rang, nigiparang jemangan niachim vulgar ba namgijagipa photo, video-rangko upload ka·a, aro uarangko remove ka·china, aro uan bisongni nok ge·sa donggen ba industry dal·gipa donggen, uko sapha ka·na gita, aro naken bang·a manderangan donga. Iako kam ka·na adita hajalni hajal manderang iako control ka·enga. Uni gimin ia bisong iano golpogen, aro bisong aganani gitade, bisong maming daken India-ni details-rangko China government-na on·ja, aro India-ni jekai rules aro regulation-rang dongachim, ua gimikkon bisong follow ka·enga ineming aganaha. Indiba jeba ong·china, an·ching ja·mano iarangni gimin koborrangko man·anggen indiba. Agre an·ching kusi ong·jana ia TikTok watani gimin ba Mobile Legend gimangani gimin an·ching duk ong·jana indiba ia app-rangde sokbapilaigen. Maina an·ching Chinese bosturango ba Chinese app-rango dependent ong·jaode da·ona kingde man·kujawa. Maina an·ching da·ona kingde Chinese app-rang ba dingtang dingtang Chinese bosturangon depend ong·na nangaigen. Iani a·selsa da·ona kingkingde an·ching man·kuaigen. Indiba ja·manikode agana man·ja mai ong·gen. Nike an·ching gipin koborona re·angtaina. Ripengrang, na·simang ia mikka waani ga·marangko knanaba donga. Asele, da·o aditan mikka waenga, indiba mikka waani a·selo anga na·simangna news on·jawa. Inode ong·jabaina angni duty anga dakna nanggen. Indiba mijalo anga aditan skorang sa·dikaha. Aro indake na·simangna koborko ra·bana gita man·jaona kema ka·pachina mol·mola. Aro indaken da·o mikka waoba na·simangna anga news-rangko ra·baenga. Indaken last-o anga mesokanggen anga bano ia dongemingna anga news-ko tariengachim, na·song nikangna sikgiparang. Last-ona video-ko nibo, una anga mesokanggen. Anga bano donge ia video-rangko tarienga. Anga nokningo tarija, da·ode a·palosa. Indaken anga green screen-ko tekaha da·alde. Indiba anga green screen-ko change ka·jawa. Green screen-ko change ka·ode on·titi man·dikgen angna. Uni gimin anga green screen-de green screen donaigen. Indaken an·ching ia koborona re·angtaina. Ia Uttar Pradesh-o Kannauj minggipa songo mingsa a·sel ong·aha. Aro ia a·selanga ganja bijak. Ia ganjako bijak tariemingna, cha·emingna, family-ni ba noktangni mande sakdokrang hospital-ona sokangaha. Iara maini a·sel ong·achim aro maini maidake ong·achim, na·simangna details-o aganana. Batanggipa salgni skango mai ong·aha, saksa me·su palgipa bini ripengna me·suko palatahachim. Aro me·suko palatanio bisong methi, methi Hindi-chide methi minggen. Ia bijakko na·simangna mesokatna sika, ia bijakan ong·a. Aro iakon English-chide fenugreek ineba minga. Ia bijakko fenugreek ine agana, aro ia bijakko fenugreek-ko bini ripengna on·aha. Ha ra·bo, bijak songe cha·bo ineming. Uni ja·mano mai ong·aha, ua mande jena on·aha. Bini ma·sija mai bijak, mai bijak. Uni ja·mano bia ra·enga bini nogipana on·jok. Aro bini nogipani on·a ja·mano ua bini nogipa 4 baji mango ia bijakko songaha. Aro songemingna 6 baji ong·o bisong jinma noktang gimikan ua bijakko cha·aha. Aro cha·ani ja·mano gimikni be·enrang nosto ong·na a·bachengaha ba bisongni be·en bimangrang, be·en an·sengjarang ong·aha. Maiba lightning ong·enga, lightning ong·enga, an·ching news bataina. Ia bijakko cha·ani ja·mano gimikan an·tangni be·enko namataha, manekin bisongni noksulna bia aganaha. Aro agana doctor-na call ka·pabo, jedakode chingko doctor re·baemna nigen ine. Uni ja·mano bisongko joljol hospital-ona admit ka·aha. Aro uni ja·mano jensalo police investigation ka·aha. Nikaha bisongde ganjakosa bijak songe cha·a. O ia ganjako bijak songe cha·ani a·selo bisongni health-na bilongen problem ong·aha aro indaken bijakrangko niaha aro ganja bijakkoba nikaha bisong table-o donako. Aro indaken bijakkoba nikaha. Aro indaken je mandean ua bijakko palahachim bisongna ua mandekoba rimaha aro rimemna aganaha. Ua mande maiko agana, angade prank-sa ka·engachimba, prank-sa. Ma bisong cha·ia ineming agania. Jeba ong·chinamo. Ia prank ka·anide indakgipa bosturangkode ka·na nangja maina ganja. Indinde ramramade man·ja aro namgipaba ong·ja. Ia maiko dakuna ia indakgipa manderangde dongaia. Indaken an·ching gipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako Patanjali-niko man·engachim aro ia Patanjali Baba Ramdev-ni kosako je bia tol·e aganachim ia corona virus-ni samko man·aha. Corona virus-ni samko man·aha ineming indita dal·e press conference-rang ka·aha. Aro indaken una agreba bia news-rangoba aganaha, man·aha, man·aha, man·a ineming da·o ia maiko aganjok man·ja. Uni a·selo da bini kosako attempt to murder-ni case bino file ong·aha. Ia bilongen namaha aro biko jail-o chipnaba nanga ineming an·tangde namnikachim. Na·simang maiko chanchia? Ia biko jail-o chipna nanga ma jail-o chipna nangja? Maina bia attempt to murder ka·aha. Bini a·selo haida adita manderang corona virus man·aha ineba agana gita man·gen. Dake an·ching gipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako Tamil Naduniko man·engachim aro mijalo Tamil Naduo ia Tamil Nadu power plant bretaha. Aro ia bretanio sakdok manderang siaha. Aro indaken siani ja·manba baitaba sakde injure ong·aha aro da·o uamangko hospital rimangaha. Indaken power plant bretani a·selo CM aganaha Tamil Naduni bisongna compensation ba bisongna tangkarangko on·gen je manderangan an·tangni janggiko gimataha. Indaken bisongni noktangna support ka·ani gita jedakode bisongni noktangni skotong dongjaoba bisongna maibade support man·gen ineming tangkarangko on·gen ineming aganaha. Indaken minggipin kobor Nepalniko man·engachim. Ia Nepalo Oli government, je government-an an·ching India baksa nanggrikenga aro an·chingni Indian territory-ko ra·sekna am·enga. Uni kobor ong·a, indaken Nepalni Oli government bisong claim ka·aha, India government Nepal government-ko nosto ka·na am·engaha ineming. Uni a·selo da·o Nepalni government-ni batanggipa sakgittam prime minister, batanggipa sakgittam prime minister Oli government-na aganaha ba Olina, ian da·o PM ong·engachim bina aganaha. Na·a je allegation ba je bodnamko Indian government-o nangatengachim uko proof ka·bo aro uko proof ka·na man·jaode na·a resign ka·bo ineming bina aganaha. Aro ian bilongen namgipa decision ong·a. Ia Oli government-an ong·a. Jean Pakistan aro China baksa meli nangrimemna ia an·ching Indiako nosto ka·na ba Indiako indaken matnanganga ba indaken an·chingni Indiani a·ako ra·sekna gita am·enga. Indaken nama kamkon dakaha je batanggipa CM-rang dongachim ba PM-rang dongachim. Ia bilongen namgipa kam ong·aha. Indaken ripengrang an·chingni news channel matchotaha. Kema ka·pachina maina ia sound-rang bilongen namja. Indaken anga da·o na·simangna mesoken anga bano video ka·enga da·o. Anga nokningo video ka·ja. Ia na·simang nikna gita man·gen anga mesokatengane. Ia na·simang nina gita man·gen. Chingni nokde ian, indakemna ian bararangko namatenga. Da·o anga a·palosa video ka·enga maina nokningode current dongja. Ia na·simang da·ode nikengenok chingni nokkoba angade mesokna taricha·ja. Diba mesokjachim, diba da·ode mesokaha na·simang nina gita man·gen. Ia mikka waenga a·palchide. Diba maiko daken mikka waoba jedake gampret pretoba video-kode tarina nangaia. Unigimin na·simangna video-ko tariatenga, na·simang namnika ong·ode ian video-ko like ka·bo, share ka·bo. Hard work ka·anina alamala support-ko ka·ode nambatgen. Nisangyao sakantikon mitela, A·chik a·song tangmangchina.